Addan ti sindadaan a 40 million pesos nga daytoy ket aramatan iti biang ti DPWH tapno di kasta ket iso iti usarenda nga mga ramid iti kalsada iti likudan iti Daquila Mall iti siyudad ti Lawag. Intibuyan deti adamag mga ka-JCQ. Kalpasan ang naglukat ti Daquila Mall iti along Airport Road iti paset ti Barangay 51B nangalisan iti siyudad ti Lawag ket mariknan dagiti naduma-duma a motorista iti nakaro a panagirot ti trapiko iti Gilbert Bridge kanrunaan na iti agturong ti SMC ti Lawag isut gapuna nga adda ti nagbali na mandar ni Congressman Sandro Marcos iti biang ti DPWH First District a maaramiden ti kalsada iti likod ti nadakamat a mall. In Bagati, Ilocos Norte, Department of Public Works and Highways, First District, nga addan ti sindadaan na pundo para ti panaka-implementar ti panakaaramid ti kalsada iti likudan ti mall. Aday ito ti agbali na pag-exitan dagiti na duma-duma a motorista arumwar iti SMC ti Lawag. Tungkol dito'y ongoing project dito'y likudan dito'y Daquila Mall, as per instruction can impromise ni Kong it will be completed within 4 months. Yes po. So, idi naamwak di dyan, kasi awanak idi di nagmi-meeting ti taga-DP ken taga-SM. So, idi imbagada kanyak ti resulta di dyan nagtutungtungan da, Yes. tinawagak mismo di contractor. Bagak ken kwa nang to fast track the completion of the project. So, impromise naman nga ipalpas na. So, tatay as per information nga naalak ni project engineer including Saturday, Sunday. Yes po. So, agtab-trabaho da. So far, as per report na di project engineer is we are on the schedule completion date. So, timbagak paiken ko na nukas pangarigan adda digijay problema agakar on the implementation konak i-call up mo lang ta attention ko ta solbaran tayo nga sigod. Yes, sir. Ininsrakak met ti planning no within dun DJ limit yung whole stretch nung kalsada no dapat ti kailangan nga additional fund. So kunak i-maamwak no manupay ti kurang na. So all in all sir, mano itigay talagamot lang na of the release amount for 2025 is 30 plus 2 nga 5M, so 40M. 40 million, sir. So, pero DJ 30 million kasi is entirely for the concreting of the road. Idinakita mi, so imbaga kadakwada nga, dapat i-include tayo daytoy strengthening daytoy flood control. So, daytoy dike, dito ayan ti side ti river, ken ditoy agsinumbangir. Yes, sir. So, so DJ ti additional fund nga maaramid. Kasi within our part, existing na yun, dike at ti aramidin mi lang, i-konkreto, ken patib ka rin DJ papintasin ti DJ na existing. Kasi earth dike yan. Oh, yes, sir. So, DJ protection work na is, no, Jack Mariro, ano siya, riprap. Yes, Decide. yes, sir. Kaya sabi ko, hindi dapat lang riprap yan. So, iko-konkreto namin. Lalagyan namin ng bakal, tapos iko-konkreto namin yung both sides. Okay. Which is, sa ano naman, stability siguro, okay na yon. Kaya lang, mas maganda pag mas matibay para safe tayo. Okay. Kasi kung hindi matibay yung earth dike, pag naanti nadadagsin nga digiti og parwari dump truck nga dakarga nga dardarat aggregate, so no kas pangarigan hang stable hindi pala ko mga narsoon. So for tapno na pinpintas ko natin mas safe, i-strengthen tayo pa kaya may nagre-request kami ng additional fund for that purpose. Patyan dagiti gipaspasada ti tricycle ken jeepney iti siyudad ti Lawag, anumal paston ti kalsada, iti likudan ti mall, ket lumag-an tumetlaeng iti nakaro at traffic, kada iti main roads nga agturong iti SM City Lawag. May meto siguro ti pag-entrancean sa Giant, sir, tatap no hanggang matraffic dito. Tapos iti
So dakil to makatulong dito kada kayo. Dakil sir no kuan. Oo. At mabalin mo ko sa DT agpuli ko sa Geno kuan. Oo. Timit pag-exitan nan. Okay. Siguro sir, existing nga midala sir eh. Mabalin nga alternate route. No pagturungan mapanlawag or either agpa-laod. Pagyamanan mi sir da pagsayatan mi mga magnano ka nga may karga ti paseros di SM SM. Okay, no nga gitulod sir, ken umay kayo toy ada padasyon nga matrap traffic kayo. Kasta una nga talaga sir. Awam mo ti subordinate nga dalan nga pagruwaran mo anyama. So damat nga pero nalikaw no kon sir. So dakal tong makatulong kada kayo. Dakal nga maitulong na kada kami. Madlaw ken adda ti pannakaikawa dagiti agturturong iti sentro ti syudad ti Lawag ang madalanan da iti sangwanan ti SM City ken dagiti agdaldalyasat iti along Airport Road nga idi naglukaten ti Dakkel Mall ket Dakkel ti nagbaliwan ti trapiko iti Lawag City. Ay ket nagsaya at unay dating arami din da kasi tapno no maliwagan ba city traffic ito kasi at damit nga king maron madlaw ko na ni ko di dada SM rumigrigat magiti traffic ken iso nga dapat agaramid dat pamuspusan nga mga ramid damit ti sabali pay nga dalan tapno no ti kasta masolbar deto kasi at damit ti traffic ka deto yun aglalo to no school days no opening nakarkaron to man kakaasi dagiti tao nga anak to. So ada pa nakakawa yung masapsapar tayo ti traffic. Sobra. Sobra nga talaga. So nga dapat ket masolbar dito kasi aglalan do no opening nakarkaro. Kakaasi dagiti estudyante ken maperdi meti anak ti ata awan pagluganan naglalon ro mabiin kakaasi dagiti pasahero. In panamnama ti DPWH nga ikarigatan da nga ilipas ti kinid daw ni Congressman Sandro Marcos apan nakalpas ti kalsada iti likudan ti SM City Lawag. For the concreting of the road, dahil yun sa original contract, matatapos. Okay po. Pwede namang sabay, natapos na yung kalsada, so pwedeng daanan, na ongoing pa rin yung other items na pwedeng ikaganda ng kalsada. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.